Murai muda jangan sampai tertinggal, digantangkan murai muda A. Salam Jos Ganjos, mantap. Oke, Wahid Isnain Salis Arbah 4321 back on my channel Bang Kiwir, channelnya orang pinggiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya guys, Bang Kiwir udah ada di gombolan alias gulakan, kalau orang Depok bilang kayak begitu, semak-semak yang ada di tanah yang rada lapang loh di belakang Kiwir. Kalau begini Bang Kiwir keingetan waktu kecil, zaman-zamannya kecil suka iseng tuh nyari burung, ada sarangnya, ada anaknya gitu. Suka Bang Kiwir gangguin burungnya, malah Bang Kiwir ambil bawa ke rumah, Bang Kiwir piara gitu. Biasanya kalau dulu burung-burung cici, burung-burung peking. Nah kali ini Bang Kiwir juga mau ngomongin orang yang pada mainin burung guys. Mainin burung, salah ngomong. Maksudnya Bang Kiwir mau ngongokin para kicau mania. Ya, kicau mania, para pencinta atau penghobi burung. Nah kali ini akan ada kontes kicau burung guys ya, alhamdulillah Bang Kiwir dapat infonya. Bang Kiwir langsung aja mau ngelipir ke gantangan Naura Enterprise yang ada di daerah Krukut. Daerah Krukut, kalau orang Depok pasti udah pada tahu semua. Oke, pantengin terus ya Bang Kiwir. Salam Jos Gandos ya, jangan lupa subscribe channelnya Bang Kiwir, like and subscribe biar tambah mumbul. Gimana kata-kata Bang Kiwir? Jos Gandos. Jos Gandos. Oh, Jos Gandos. Jos Gandos. Ini Bang Kiwir udah ada di tempat buat lomba kicau burungnya guys. Masih sepi, Bang Kiwir buatan getap datengnya. Tapi nggak apa-apa, masih sepi. Ya guys, Bang Kiwir udah nebak nih, udah ngelipir di mana ini Pak namanya Pak? Di Villa Mutiara di Gantangan Krukut Enterprise. Di Gantangan Krukut Enterprise ya. Naura Krukut Enterprise. Naura Krukut. Gantangan Naura Krukut Enterprise. Ya itu guys. Lokasinya di Villa Mutiara. Lokasinya deket guys sama Villa Mutiara ya, Pak. Nah, pertigaan pangkalan ojek belakangnya. Di sini banyak juga warung-warung. Jadi di sini juga tempat pada ngumpul yang hobinya kicau-kicau burung ya. Ya, kicau burung. Ya guys, ini dengan Ki Ronggo, salah satu pengelola ya Pak. Ya, owner lah. Owner lah gitu. Gimana Pak? Sehat Pak? Alhamdulillahirabbil alamin, sehat walafiat. Ya, boleh diceritain sedikit Pak dalam dunia perburungan ya. Kalau orang Depok bilang dunia perburungan gitu. Ya, bukan dunia persilatan ya. Bukan dunia persilatan. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk sahabat kicau mania, mungkin sudah banyak yang kenal dengan saya. Ya, saya berkiprah di dunia perburungan itu sudah hampir semenjak kecil mungkin. Tapi mengenal gantangan semenjak saya dinas di Jakarta, keluarga baru saya tahu gantangan. Salah satunya bapak ini yang ngajak saya, ini Pak Gito dulu. Oh itu Pak Gito namanya. Dulu kita punya burung dari kampung, enak-enak diajak sama Pak Gito di gantangan, juara beli cuma 15.000 di kampung, laku 4 juta ya akhirnya. Terus ke sini ya lumayan lah untuk hobi sekaligus bisnis gitu loh. Ya, lumayan bisa bayar kontrakan. Awalnya dulu kita kontrak. Ada rezekinya Pak ya? Ya. Amin amin. Tapi setelah itu kita pelajarin EO tersebut. Dulu masih pepaya, masih jarang gantangan sama sekali itu. Tapi memang Full semua jenis burung itu full. Nah, dari situ banyak motivasi dari teman-teman. Nah, ayo Pak, kita bikin gantangan dong Pak. Ini. Akhirnya ada satu support dari teman-teman ya, dengan bismillah ya bikinlah gantangan itu di Kemenyan dulu, meneruskan senior dulu. Nah. Oke guys, Bang Kiwir udah ada di kru panitia pendaftaran ya? Iya. Oke, panitia pendaftaran. Oke guys, ini jadwalnya Mbak ya? Iya, jadwal. Jadwalnya. Sistem Kopdar Cucak Ijo. Sistem Kopdar Cucak Ijo. Ini ada brosurnya. Oke. Mbak, kalau yang 75 main ke berapa? Jos Gandos. 75 nih Om. 75 nanti main di season 9. Oh, murah ya? Abang yang nanya murah yang 75. Yang 100. Oh, murah. Oke, ini abang kita nih bagian nulis piagam Bang ya. Ya. Oke, ini piala-pialanya Be ya. Ya. Yang 50 mainnya ke 2. Kalau burung saya diadu dapat nggak Be piala Be? Ya, kita lihat burungnya dulu. Lihat burungnya dulu. Iya. Jangan Be. Ya kalau burungnya Bang Kiwir diadu repot. Iya, benar. Pialanya apa ntar? Oke, mantap. Ngopi dulu Bang Kiwir. Ya, ngopi. Biar seger, biar fresh katanya Bang Pelong. Biar kagak panik Pak ya. Iya. Itu tadi bilang sempet cerita-cerita ada 4 gantangan Pak, di mana aja Pak? Adanya di Ciganjur, lokasi di Jangkar. Sementara ini karena pandemik masih di lockdown yang sebelah sana, karena memang komplek bersinggungan langsung dengan warga. Yang kedua di Krukut, yang ketiga di Kukusan, yang keempat Maestro, tapi masih lokasinya masih cari lagi. Oh gitu Pak ya, karena kemarin habis kontrak di sana, terus dari lahan masih agak susah. Sebenarnya sih ada rencana bukanya ke arah utara. Oke, jangan lupa subscribe channelnya Bang Kiwir. Kita doakan semoga Bang Kiwir sukses dan mantap. Oke guys, sambil nunggu peserta Bang Kiwir mau lesehan dulu, duduk-duduk di belakang Bang Kiwir ada kali guys. Kali, kalau dulu masih kecil Bang Kiwir kalau naik kali gini udah harus banget, gua pengen ngebak gue. Kalau sekarang ngebak panjang, lompat ke situ, tawain orang. Tempatnya juga enak ini guys, adem bener nih. No, di dekatnya ada kali guys no. Pada mau ngupi-ngupi, bisa ngupi-ngupi di sini. Pak, maaf Pak, ini ikut lomba juga Pak? Iya Pak. Ikut lomba. Burungnya apaan Bang? Baby Bang. Baby ya? Ya. Ini burungnya Bang ya? Guys, ini juga ada tempat buat ngupi-ngupi nih, emang ngemil-ngemil. Ya, Po. Ini kalau mau ngopi di sini, Po ya. Ngopi itu ada es batu, orang lagi di lagi digetokin. Oh, ada pecel ayam juga. Enak dah kalau lapar ya. Habis ngadu burung kan lapar. Ada tahu goreng. Tempat ngopi-ngopi juga sini. Ini burungnya masih pada dikeredongin Pak ya? Ya. Ikut lomba juga Pak? Ikut ya. Burungnya apaan Pak? Hijau semua. Hijau semua. Oke. Cucak hijau Pak ya? Mantap. Tuh guys, di sekelilingnya di gantangan Naura Enterprise adem bener, masih banyak kebun-kebun. Oke lah, kebun-kebun, kebon. Kalau Bang Kiwir mah biasanya ngomongnya kebun. Suara burung udah mulai kedengeran. Panitia udah gegoakan. Harga tiket berikut kelas-kelasnya untuk hari ini. Di mana untuk kelas BOB 236 tiket 100.000 atau cuma 36 gantangan, dan juga khusus cicak hijau untuk tiket 100.000. Dan sekali lagi ya, di kelas BOB 36 gantangan memperebutkan juara pertama 1 juta, juara kedua 500.000, juara ketiga 300.000, juara keempat 200.000, juara kelima 120.000 ya. Dan ini untuk penilaian cicak hijau BOB, penilaian rapi atau reguler ya. Dan juga khusus untuk cicak hijau, memperebutkan juara pertama hadiah utama plus bonus tentunya Rp1.500.000, hadiah utama plus bonus tiket 75.000. Jos gandos bang ya. Pertama bukan 1.200.000. Lagi pada nyantai-nyantai ngupi-ngupi nih. Udah tadi kita udah ngobrol-ngobrol. Ya alhamdulillah Bang Kiwir juga dibagi kopi guys. Biar kagak panik bang. Dan juga di sini ada kelas 3 alat kontrol pikiran. Alat kontrol pikiran. Nih panitia lagi pada kumpul dulu. Ya panitia lagi pada kumpul. Di bawah pimpinan Kironggo. Nah ini Kironggonya nih udah siap-siap. Ikut lomba burungnya apaan bang? Lokbet. Lokbet ya? Yang mana burungnya bang? Baik buat serta mulai berdatangan. Ini burung apa ini pak? Murai. Selamat datang untuk rekan-rekan Jogo Batik Intercom dari Minggu tanggal 6. Ya, selamat datang untuk tim-tim dan untuk rekan-rekan yang baru sampai silakan. Oh, gitu. Kopinya kagak, kopinya. Kopinya kagak, kagak. Iya. Kagak seru kalau kagak ngopi, Mas. Ya udah, lanjutin bang, kita keliling. Ya, beberapa peserta kelihatannya lagi pada pendaftaran guys. Nah, 200. Untuk di kelas komunitas yang di tiket 50 lot gantangan ya, itu bukan hanya teman-teman komunitas atau tim ya, yang single caster pun boleh daftar, hanya kelasnya single caster silakan boleh. Hei bang, ketemu lagi bang. Yang ngikut lagi bang. Iya, baru nyampe nih. Iya, tadi udah ketemu sama Kironggo. Oh iya. Udah ngobrol. Oke, siap. Oke bang. Ya ini peserta masih belum kumpul semua, informasi panitia masih ada di jalanan. Trofi dan uang pembinaan. Nah, cukup bagus juga panitia, nanti diistirahatin kalau masuk waktu johor. Kebetulan dekat ada musola, jadi pada mau sholat silakan sholat dulu. Sekali lagi untuk kelas komunitas yang free ya, perwakilannya hanya. Oke bang, dari mana nih bang? Saya dari Murai 504. 504. Iya. Mantap. Salam Jos Gandos bang. Salam Jos Gandos. Oke. Ya. Ya. Jangan lupa juga nih subscribe juga channelnya Bang Kiwir ya bang ya. Oke Bang Kiwir. Bang Kiwir nih para kicomania nih khususnya yang dari Jakarta, Jabotabek semuanya dah. Jangan lupa di like, komen dan subscribe channelnya Bang Kiwir. Mantap. Ya ini panitia udah pada pakai kostumnya masing-masing. Ya guys, ini season pemula. Ya, ini jurinya lagi mantau guys untuk season pemula ini. Ya, udah selesai buat season pemula ini. Oke guys, ini cica hijau pemanasan, peserta udah pada bersiap-siap guys. Ya kalau begini Bang Kiwir jadi tertarik nih guys, tertarik main burung. Pengen mainin burung juga. Cuman sayang burungnya Bang Kiwir ya rada susah kalau dimaininnya. Depannya sih jelas. Oke guys. Ya, ini season cuca hijau udah kelar kayaknya nih. Dia tahu untuk cuca hijau yang juara. Kita jeda dulu 5 menit untuk mendengarkan komandan aja. Bang Kiwir mantap. Bang Kiwir mantap. Jangan lupa dukungannya. Oke. Kurang lebih 5 menit ke depan ya. Ini lagi break dulu guys, nanti season dilanjut lob bet. Hijau lampu dengan mendapatkan ketika dinamis hijau di Naura Purpose Enterprise. Ya, bagi rekan-rekan yang ingin menginginkan jangkrik kampung Pulau Sombong ada di pedok sebelah panitia. Ini dapat piagam yang mana tadi bang? Oke. Kali ini komunitas ya. Iya. Dua. Dewasa udah mau naik. Ini untuk piala yang mana nih bang? Untuk piala yang mana nih? Ini buat hijau pemanasan. Oh, hijau pemanasan. Juara 1 hadiahnya apa bang? Hadiahnya Lovebird dewasa vector dipersiapkan di lapangan. Lovebird dewasa vector dipersiapkan. Oh, ini hadiah-hadiahnya Bang ya? Didaftarkan ke tiket ini. Ini giliran season apa nih Bang? Ini dewasa vector, jos gandos pokoknya. Jos gandos Bang ya. Ya, panitia lagi bersiap-siap. Ini peserta udah masang burungnya masing-masing. Untuk teman-teman. Joki pemilih. Pertama. Putus. Pertama. Betul. Yang ngajakin gimana? Oh, 15 pertama. Ya. Masuk. Kedua. Mantap. Lanjut dengan murai muda A. Kita jeda 5 menit dulu. Ya, nanti terus sampai sore guys. Lanjut nanti ada season murai sama yang lain-lainnya. Pokoknya gandos banget dah, jos gandos. Jangan lupa subscribe channelnya Bang Kiwir ya guys. Keren keren. Murai muda jangan sampai tertinggal, digantangkan murai muda A. Setelah murai muda A nanti berlanjut pisang hijau kerodong A. Yang belum daftar silakan. Masih terlihat datar. Bang Kiwir mantap, sukses, jangan lupa subscribe. Ya oke guys, gitu aja yang Bang Kiwir bisa tampilin. Salam kompak selalu buat teman-teman kicau burung, jos gandos. Bang Kiwir undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.